Namane sitarru'na iake la apa sanganna? Ma'mulai, la tatandai duka kumua apa sia tu diparallui. Yang saya hormati seluruh rumpun keluarga Handatolan dan anak cucu yang datang melaksanakan ritual adat berpayung tradisi adat leluhur dan budaya para pendahulu adat leluhur dari Tongkonan Pundu Lo'porang, warisan leluhur dari Tongkonan Gandang Padang, dan semua tongkonan yang ditempati oleh orang tua tercinta saat ini. Tabe' lako ambe' lan tangngana tu tondok, tae' ra kula rampo la ussalu ada', belanna iatu tondok den nasang pessalu ada' lalan. Lan ma'tammu penuka buda rupanna naola tau lan, ianna rampo tu saleko tu tollo tong boko. Rampo bonga tengnge' tu'tun balian, biasa te mai to matua siarak. Nakua, tirokomi pangkungna bai, inanna bonde matua, ianna dessiapa bai, mitunui, ali bombongan, mitammui. O iamo allo dolo, allo dolo tallongina to, tu ditampe lan tondok. Na iatu ada' sakralia, tae' na bisa dipopaningo-ningon. Dalam bahasa Indonesia bahwa adat leluhur budaya para pendahulu. Na napokendek tondok tu ada', tae' tau umpogau' ada' alu rokko. Langanna to kumua, to lan lino dolo to allongina, inang nakamali' tau to disanga tu diona ada'. Kubassei sule kumua, iatu ma'rumpun tedong lan basa totemo, manotomo disa'bu' kumua ma'rumpun tedong, apa ianna pengkarontosan, nakua ia tau umpokadai, ma'tammu penuka, ianna lendu' langanna ba'tu lendu' sauna, dikua duka umpokadai ma'pasullu'. O iamoto tu ditampe pa, umbapi susi carana to umpokadai, misa' ripatunna lan basa totemo ma'rumpun tedong. Iamoto tu pengkarontosan. Sikamali' lan mai tongkonan, tongkonan Pundu Lo'porang, tongkonan Gandang Padang, tongkonan Matande lan lili'na Ballo Pasange, tongkonan lili' padang di Tirondo, tongkonan Sasak, tongkonan Kalimbuang, tongkonan Pasang, tongkonan Kalinapo, tongkonan Meuni, napotete rampo situlak sitoro' ada', anna limbong tangkean suru' digente' rendenan tedong. Payammo lan tedong ba'ba, tanda tasikna kumua inang senga' to siendekan lan ada'. Sombo lan tatarampak kumua inang senga' to diannan kada nene', inang lain to ditampean ulengan to dolo. Mengkailing ma'diu bengna tuntun. Moka la tumengka rampo. Pada laopi parandena sangka', pada endekpi tulakna ada'. Tabe' lako to diparue aluk masero pindan to sisaladan sangka' mabase bulawan, aluk dipaturun guntu' sangka' losso ri Batara. Tabe' Ibu Pandita, posisi mutoto diong ada' laki kompo kadai. Inde dao. Payan Pa'padao, Palangka Madao. La mutonggo ulangna tarendenan tedong kada to dolo alloan ina bisara pa'tampe to dolo. Na tae' na bisara diroba-roba to. Tempon dia mellao dio mai landa' senako totemo. Kurre sumanga', tabe' aluk, tabe' pemali, tabe' sangka', denni mani kukamalingngan tolu ba'ba, angku tang pomadiongmi, angku tang pomagasami, makalima'na, tabe' busungna langi', tabe' busungna tana, tabe' busungna api, tabe' busungna wai, denno upa' tama sakke sola nasang, marudende la tukulla la dipatu lako, anda lumingka dolo inde ada'. Kurre sumanga', pada uto, salam na mammarang mata.